Hai rimchaksojok sakantikon ripengrang, US President Donald Trump Iranko unconditional jrip jrip surrender ka·e on·china rakken warning on·ataha. Iasan ong·aigija. Skango 1945 bilsio jekai USA Hiroshima Nagasakio atomic bomb ronggni godapeming nisiate Japanese army-rangko, soldier-rangko surrender ka·e kate World War II-na matachim. Mai indaken repeat ong·aniko an·ching nikani chance gnang bebeama Iranoba. Da·o indake viral ong·ani discuss ka·arangnikoba an·ching bang·en niken. Indiba iarangko maina discuss ka·enga? Mai possibility dongchongmotama? Ukoba an·ching nianggen. Indiba unconditional surrender ka·china agangipani gimin niangna. Da·o na·simang article-ko mesokatna, ia hai nibo. Trump claims complete control over Iran's skies, demand unconditional surrender. Unconditional surrender ine inamode ian skango 1945-o jekai dakatahachim USA uni jamano jrip jrip surrender ka·aihachimba. Da·o apsan daken ong·jaoba skango Indiaba 1971 bilsio India Pakistan dakgrika somoio Bangladeshko chong·motin uno mitingon an·chingni India dakchakani a·selon ge·sa gital country ong·na man·aha, Bangladesh ge·sa country ong·e atchiaha, aro uno mitingo jekai Pakistanni army-rang surrender ka·achim, da·ode ua apsan dake jrip jrip surrender ka·aniko mai Trump-ra da·o nangnik chongmotengama? Ba indake jrip jrip surrender ka·china bia warning on·atbebengama? Ia nibo ripengrang, Trump an·tangan mai dake rake warning on·ataha Iranko, Iranni supreme leader-ko. We know exactly where the so-called Iran's supreme leader is hiding. We know manede ian we ingipa kattako maina jakkalenga bisongara Israel aro USA bisong sakgni ba ge·gni country-ko man·chapani a·selo ba bisong apsan ong·eming dakgrikenga jokona, US de nibo accept ka·jaenga, chingade involve ong·ja inerang agannaba gnang, but an·ching darangan ma·sia. Israelna US ni backing donga, US support ka·enga ineming da·ode uni a·selon bisong indake post ka·arangnioba, article-rangoba we ingipa kattakon jakkalenga. We know manede uan Israel aro USA. Trump aro Benjamin Netanyahu bisong sakgnian Iranni supreme leader badia biapo bano dongrue dongenga chu·gimikkon ma·siana. Bia safe ine chanchinaba gnang. But chingade easy-sa, chingnade so·ote manchana am·a ong·ode chinga easily so·ote galna man·aigen ineming aganaha. Uni jamano iano na·song ka·mao nibo, "But we are not going to take him out," inerang aganaha. Take him out ine inon ian badiaoba nape dongako, bikotna am·ako, ra·ongkaotna am·ako aganenga ong·ja. Ian so·ote galna am·akosa aganenga. Mane US aro Israel Iranni supreme leader-ko so·ote galna am·ode man·achimna indiba, at least not for now. Mane for the time being, da·o dipatnade bisong so·ote galkujawa ineming aganenga. Aro uni jamano na·song last-gipa sentence-ko niangbo. US civilians-rangko aro American soldier-rangko sichabatna sikjaengana. Da·o US ni agangipa kattako na·song point out ka·e niata ong·ode maiko niken? US an·tang civilians-rangko siatjan baksana an·tangni soldier-rangkoba, American Marine-rangkoba siatchapna sikjaenga means de mai da·o already US Marine-rangara, US soldier-rangara dongrue jrip jrip Iranona napaeming da·o target ka·manchaen Iranko dongengahama? Ian point de ong·enga, sichapgen means de USA Iranni supreme leader-ko bomb blast maming ka·ate, dal·e explosion mamingrang ong·ate, siatnade man·ade man·achim, indiba an·tangni soldier-rangba sichapgen ingipaosa da·o dipatnade, at least not for now, inerang bisong aganskaenga. USA ni, Trump ni indake post ka·eming Israelko, sorry, Iranko warning on·ata jamano Iranni supreme leader-ba dabatai USA na response-o indakerang post ka·aniko dakaha. Ia hai na·song nikenga, mai na·song kenna gita dake nikengama, iade Iransa, chinga kenja, na·song Iranko, Israelna support-o target ka·enga ong·ode, na·songba noksan ong·ataniko man·skagen inerang dingtang dingtang dake bisongba batesa US-ko warning on·atskaha. Indiba Iran aro Israelni gimino angni first video tariatgipaode anga na·songna aganatachim, jeon USA-ra chingade bak dongja, chingnide jak dongja, chingade chel·asa ia war-onide inerang bisong chel·angna am·achim, But da·o indake dakgipa statement-rangko on·ani gitade bisong jak dongchongmota inen ma·siatna man·engaha. Officially bisong da·o dipatnaba oe chingaba jak donga. Israel-ming chinga apsan ong·en Iran-ko attack ka·enga inede aganja oe. Indiba, ripengrang, Donald Trump aganjagenchimoba maiba ong·jade maiba dake leak-de ong·telaia. Katta da·o na·songna anga mesokatna ian US-ni Republican maiba party-ni saksa leader ong·a, jekon Ted Cruz ineming minga, bia Donald Trump-niba close friend ong·a. Biko interview ra·aniko dakon bia gual gual da·o chinga Iran-ko attack ka·atengaha ine agan man·aigipa namen viral ong·engaha. Da·o iano na·song knabo, chingade already Israel-ko, sorry, Iran-ko attack ka·atengaha ineming aganha bia. Unon ua interview ra·gipara sing·aha, indiba Israel-sa attack ka·atengachimde ine ong·ode, oe, but with our help, inerang biara aganha. We believe that. Carrying out military strikes today. You said Israel was. Right, with our help. Iasan ong·aigija Trump-ni aganani gitade Israel aro US Iran-ni air defense system-rangko bon·atmanaha, jeon bisongara agane abomo. Da·ode completely Iran-ni skies-kode bisongara take over ka·manaha, iano na·song nikenga. We now have complete and total control of the skies over Iran. Uni ja·mano add ka·kuenga Iran-ni sky tracker dakgipa aro defense system jakkalenggiparang namjade ong·ja, namade namachim. Indiba US made bosturangkode bana amchakna. Nobody does it better than the good old USA inerangba rasong dakaha an·tangko. Indiba mingsa kattamo ripengrang, Ukraine Russia war-o Iran-de Russia-na support ka·ata, kamikaze drone-rangko on·ata, missile-rangko Iran-onikon ra·anga inerang an·ching knachim, news article-rango bang·en nikachim. Da·o Iran, Israel-ming dakgrikengon mai Russia-de Iran-na support ka·chengahama, dakchakachengahama ine ong·ode nibo ripengrang, da·o dipatnade Russia Iran-na dakchakenma, dakchakjawama, mamingkoba agankujaenga. Indiba Russia dakchakjagenchimoba US-ni defense strategist Gordon Chang-ni aganani gitade Russia-ni biapo China involve ong·ani chance gnang. China Iran-na dakchakani chance gnang ineming aganskaenga. But na·a first-o World War II-ko mention ka·atachim, mai repeat ong·ani chance gnangma inerang na·a aganatachim, da·o iani giminba aganatbora ine ong·ode ripengrang nibo, da·o indake development-rang ong·e dongon. Israel-o donggipa US ambassador ge·sa post-ko ka·eming Donald Trump-na ba Donald Trump-ko request ka·atenga. Aro ia post-ko Donald Trump-ba nikeming ja·mano ia post-ko retweet ka·kuenga. Ia nibo ripengrang, US ambassador Israel-o donggipa Mike Huckabee minggipa Donald Trump-ko indirike so·doata system-o tweet ka·ataha, na·songna tweet-koba mesoatenga, ia kai nibo. Angni lifetime-o anga 1945-o Harry Truman, ian 1945 somoirangode ian Harry Truman minggipan president-chim jokonatode biko mention ka·eming aganatenga, angni lifetime-o skango 1945-o Harry Truman-ni ja·mano nang·o bebe, nang·osan bebe ra·a aro pangchakna man·gipa ong·a aro nang·o ka·donga, na·a maikobarangde dal·e step-ko ra·atgen, an·chingni flag-ko, an·chingni rasongko down ong·atna on·jawa ine anga nang·o ka·donga inerang bia 1945-ko mention ka·aha. 1945-ko mention ka·on, Harry Truman-ko mention ka·on, bikoara maina mention ka·enga? Maini gimino 1945 aro Harry Truman-ara mingsinga? Mainanoba skango 1945-oara World War II choliengachim. Uno mitingo Harry Truman-an US military-rangko approval on·atachim re·ange Japan-chi atomic bomb-ako galtape donichina gita dake, aro uni ja·manode jol US Army-rang, Air Force-rang re·angaha, re·ange Hiroshima Nagasaki-o ronggni atomic nuclear bomb-ko godape donbaha, jeni a·selo Japanese soldier-rang surrender ka·eming aro unon World War II-ba namade namjolbebeaiaha. Da·o Mike Huckabee-ni miksonganiara mai indaken Trump-koba dakachina aganengama? Iran-ko dal·a scale-o bomb ka·bo, bombing ka·bo, strike maming ka·bo, ong·ja ong·ode nuclear bomb, atomic-rangkon godape, Indirake jekai Japanese soldier-rang surrender ka·achim, surrender dakachim, ua indaken apsan dakatbo inean mai Donald Trump-ko ge·etengama. Da·o Iran aro Israel war-ko name niata ong·ode, no one will can say what will exactly happen. Darangba name agana man·jawa mai ong·gen, mai mancha ong·gen. Angade aganatna sken unpredictable conflict ong·enga inesan aganatna sken. Mainanoba US-ba basakobade involve dongja, chingnide jak dongja ine aganenga. Indiba salgni ja·mande dabatai Israel-na support-o nuclear-rangchi goatgen ine Iran-ko warning on·atenga. Aro uchi Russia aro China-ba support da·o dipatnade ong·katkujaenga oe. Indiba Iran support ka·ate donenga jokona, Iran dakchak man·ataha jokona Russia-na. Da·ode uni a·selo basakon mai ong·gen, ma·sija. Already China-de involve ong·ani chance gnang inerangba knaenga. Let's see, ripengrang, mai ong·gen mikkangchi. Daimang da·alni video-de ianon bonaijok, na·song nisoenggipa sakanti sakprakon bilongen mittel.